Ziouv aac, yie mbuo souv jienv Ziouv meih nyei nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc Ziouv meih hinc yiem yie mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz. Yie mbuo nyei hnyouv koi nqoi hnyouv gaengh cuotv. Tov Ziouv bun Singx Lingh yiem buangv njiec yie mbuo nyei hnyouv, guiex Ziouv nyei hnamv yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ziouv aac, bun ih hnoi yie mbuo ih hnoi gauh maaih camv njang hnoi, bun yie mbuo nitv Ziouv gauh camv. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei nqorngv-nqaaiv, gaax yie mbuo nyei seix zaangc yiem gu'nyuoz Ziouv meih. Ziouv, norm ziouc yie mbuo tov Ziouv meih, yie mbuo mangc bangc meih. Tov meih Singx Lingh yiem jienv yie, yie gorngv zunh doz Ziouv nyei waac bun gorx-youz mienh muoz-doic tiếp nhận Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gaamv hnyouv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Trước khi mbuo zueiz njiec, mbuo có thể gorngv nyungc thật lòng bun mbuo ga'hlen mienh oc. Mbuo gorngv chúc phúc bun mbuo oc. Trước khi mbuo muangx Ziouv nyei waac nor, yie tov phép naaic, meih mbuo maaih haaix dauh daaih taux nor jiu-baang naaiv daauh nzunc nor, sung buoz faaux oc, bun yie mbuo jiu-baang zipv meih mbuo oc. Mbuo mbaix zaangv ceng ninh oc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo mienh muoz-doic. Norm ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc kang Ziouv nyei Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 22 zaang. Matv^taai Sou 22 zaang. Mbuo doqc yiem 35 yiemc mingh taux 40 wuov yiemc oc. Ih hnoi yie tov phép zunh doz gorngv taux haaix diuc quan trọng nhất yiem mbuo seix zaangc. Mbuo zuqc hnamv Ziouv, hnamv mienh muoz-doic oc. Mbuo doqc từ 36 wuov yiemc mingh taux 40 yiemc wuov yiemc. Mbuo có thể mangc bieqc mbuo nyei Ging-Sou oc, yiem Matv^taai Sou tov doqc. Ninh ziouc naaic gaax fin-saeng aac, yietc zungv leiz-latc haaix diuc gauh longc jienv jiex? Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic diuc yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mose nyei leiz-latc caux zuangx douc waac mienh njaaux nyei yietc zungv yaac longc naaiv deix i diuc leiz zoux gorn. Yiem naaiv mbuo hiuv oc, Ziouv Yesu gorngv, Tin-Hungh nyei lingc là rất là quan trọng oc. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc lingh wuonh, longc nzengc qaqv, longc nzengc mbuo lingh wuonh ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic wuov diuh nor, hnamv mbuo ga'hlen nyei mienh oc. Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh oc. Có thể gorngv naaiv se đa số mbuo nyei jiu-baang, phải là yietc norm tôn chỉ yiem mbuo nyei jiu-baang oc, yiem mbuo seix zaangc oc, mbuo zuqc hnamv Ziouv. Quan trọng là mbuo ziangh eix diuh jauv mv eix oc. Vấn đề, mienh muoz-doic aac, mbuo oix hnangv nor, nyei oix nor, chắc chắn jomc meih mbuo nyei oix oc. Mbuo oix jiu-baang, mienh muoz-doic camv mienh hiuv taux nor, mv zeiz kungx maaih camv dauh sienx Ziouv hnangv. Weic zuqc maaih camv mienh, doanh nhân, tri thức, guai nyei ảnh hưởng sienx Ziouv. Trước hết mbuo mv zeiz oix mbuo nyei đô thị naaiv nor, là se yietc norm jiu-baang butv zoih ảnh hưởng oc. Nhưng mbuo oix camv jiex, trước tiên nor mbuo nyei jiu-baang nor mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, mbuo hnamv Ziouv oc. Bun ninh mbuo buatc naaiv nor, ninh mbuo gorngv buatc ninh mbuo haiz taux, ù, nor hội thánh lời sự sống naaic, nor jiu-baang naaic, zorqv Tin-Hungh zoux da'yietv, ninh mbuo laanh hnamv laanh. Meih mbuo oix diuh jauv nyei fai, mienh muoz-doic? Se gorngv mbuo oix naaic, mbuo gorngv mbuo ga'hlen mienh, mbuo gorngv ninh mbuo lomh nzoih hnamv nor diuh jauv naaic oc. Ngamv naaiv yie ngamv doqc nor, doqc bài báo yiem hội, nor jiu-baang rất là ảnh hưởng yiem mengh Hoa Kỳ oc. Yie haiz ninh mbuo phỏng vấn wuov dauh ông mục sư, fin-saeng Bill Johnson oc. Ninh mbuo gorngv taux jiu-baang nor, camv nor hoạt động ka'lengc, camv nor kỳ phép cuotv nor hội thánh oc, cuotv nor jiu-baang oc. Nhưng mà diuh cuối cùng ninh gorngv là se thách thức hlo nhất yie mbuo, yie mbuo haih giữ duqv hội thánh đơn giản hnangv oc. Hội thánh ei Ziouv Yesu nhất, bun baeqc diuh mv zeiz bun mbuo lạc lối mingh oc. Zien hnangv laaic, Yie jangx nor, gaengh naaiv camv hnyangx, khi mà yie mbuo kết thúc, yie mbuo mingh hoqc sou yiem Nga, yie mbuo kết thúc wuov, wuov dauh mục sư ninh gorngv, Hitv, meih có thể hiuv rất camv, meih có thể zoux Ziouv nyei gong, meih zuqc cố gắng. Meih nungx zoux Ziouv nyei gong chuyên nghiệp, meih vẫn giữ duqv meih nyei hnyouv hnangv Ziouv Yesu, weic an Ziouv zoux 第一. Thì khi gorngv taux mangc bieqc mbuo, ninh mbuo gorngv, meih se yietc dauh hnamv Ziouv Tin-Hungh. Nên hỡi mienh muoz-doic, thực sự, Tin-Hungh nyei lingc nyei naaiv gorngv mbuox mbuo laaix se hnamv Tin-Hungh, oix zuqc ziouc hnamv ga'hlen mienh hnangv hnamv mbuo nor. Naaiv se yietc norm động cơ naaiv nor, bun mbuo ưu tiên 第一 yiem mbuo nyei seix zaangc. Laaix se yietc norm nguyên cơ weic haaix nyungc diuc jiu-baang ziangh duqv orqc. Nên mbuo mv nungx bun ndortv diuc jauv naaiv. Yiem mbuo nyei seix zaangc đôi khi mbuo ngamv daaih taux Ziouv, mbuo ngamv daaih sienx Ziouv nor, bắt đầu nor maaih camv nor fuqv Tin-Hungh ceix bun mbuo. Khi jiu-baang siang nor maaih nyungc maiv kungx ceng Ziouv hnangv orqc. Nhưng cuotv mingh nor ninh camv nor mục vụ cuotv, ninh camv nor ơn từ taux, maaih camv nor cơ sở daaih taux, mv diuc mv diuc daaih taux. Nhưng tov Ziouv borng mbuo, bun mbuo mv bieqc mingh pien diuc jauv, weic Ziouv luôn luôn là se zoux 第一 yiem mbuo seix zaangc. Aamen, mienh muoz-doic. Nên Tin-Hungh nyei lingc hlo nhất yiem naaiv Ziouv Yesu gorngv laaix se mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh longc nzengc hnyouv orqc, longc nzengc lingh wuonh, longc nzengc za'eix, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Tin-Hungh longc nzengc mbuo nyei seix zaangc hnamv. Weic haaix diuc Ziouv heuc mbuo fai có thể gorngv ninh đòi hỏi mbuo hnangv nor, đòi hỏi laaix? Weic zuqc Ziouv hnamv mbuo ndaangc orqc. Ziouv hnamv mbuo taux mức là Ziouv ninh mv tiếc ninh nyei gu'nguaaz 第一 dauh dorn njiec daic yiem ziepc nzaangc jaax zuqc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ziouv mv tiếc mbuo haaix nyungc orqc. Ziouv laaix se yietc norm hnamv, nguồn tình yêu ei jiex zei gorngv orqc. Nên hnangv naaic, mbuo oix zuqc phản ánh nor Tin-Hungh nyei hnamv bằng cách mbuo hnangv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh ei Tin-Hungh nyei lingc gorngv naaiv orqc. Mbuo hiuv zeiz kungx mbuo gorngv diuh waac yiem Cựu Ước gorngv orqc. Ngay cả Ziouv Yesu heuc ninh nyei sai-gorx, heuc haaix dauh gan yie, hnamv dauh hnamv wuov dauh, hnamv diuh hnamv wuov diuh, mv xứng đáng gan yie orqc. Maaih norm jiu-baang nor laaix se hội thánh Ê-phê-sô orqc, yiem Khải Huyền, Ziouv nyei waac trách nor jiu-baang. Mặc dù nor jiu-baang rất hiuv camv nyungc, Ziouv gorngv, yie trách meih mbuo, meih mbuo mất dauh nor hnamv orqc. Se gorngv meih mbuo mv nyiemc zuiz nor, yie ziouc cất đèn yiem cuotv khỏi meih mbuo. Ziouv oix mbuo dauh dauh, mbuo oix zuqc giữ mbuo nyei wuov norm hnamv dauh nor ban đầu wuov orqc. Hnamv yie naaiv, mv zeiz gorngv mbuo ngamv daaih sienx Ziouv nor mbuo hnamv, mv norm hnamv naaiv se naaiv nor. Maaih nzunc yie gorngv, Tin-Hungh nyei hnamv nor từ ban đầu là ninh ziouc, khi meih nyei gu'nguaaz daaux nzuonx biauv, wuov dauh die gorngv, meih oix zuqc zorqv haaix deix la'houc longx nhất zuqv bun ninh orqc. Nên Tin-Hungh nyei hnamv naaic laaix se longx nhất. Nên hnangv naaic, tov Ziouv borng mbuo, bun mbuo ih hnoi, yie hnoi, tiếp tục orqc, mbuo hnamv Ziouv longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv longx nhất. Hnangv naaic khi gorngv mbuo hnamv Ziouv, laaix se mv zeiz kungx hàm ý gorngv mbuo nyei za'baengx gorngv hnangv orqc. Nhưng mbuo nyei buoz ba'zaux zoux gong, mbuo nyei seix zaangc, mbuo yiem nyei jauv có thể gorngv hnangv naaiv. Thứ nhất mbuo gorngv hnamv Ziouv nor, là mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Nên se gorngv mbuo doqc Cựu Ước, Tân Ước nor, Ziouv gorngv haaix dauh hnamv yie, ziouc muangx nyei waac. Nên se gorngv mbuo hnamv Ziouv, mbuo ziouc muangx Tin-Hungh nyei waac orqc. Mbuo ziouc muangx ei ninh nyei lingc, và mbuo ziouc biaux duqv ndutv dongh haaix nyungc zuiz zoux bun Ziouv nzauh, Ziouv mv hnamv orqc. Ziouv, se gorngv taux hnamv Ziouv, hàm ý naaiv nor, mbuo zuqc hnamv haaix nyungc Ziouv hnamv nyei, zeiz nyei mienh muoz-doic. Vậy hnangv naaic Ziouv hnamv haaix nyungc? Ziouv hnamv wuov deix mienh. Se gorngv mbuo nouz wuov deix mienh, hnangv naaic nor mbuo mv hnamv Ziouv. Ziouv hnamv wuov deix Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei gu'nguaaz. Se gorngv mbuo gorngv naaiv gorngv ninh mbuo mangc mv diev ninh mbuo, mbuo chống đối sienx Ziouv nyei mienh, hnangv naaic mbuo bày tỏ mbuo hnangv Ziouv hnangv laaic orqc. Naaiv Ziouv hnamv wuov deix zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Mienh muoz-doic, yie rất là hnamv zoux Ziouv nyei gong nyei mienh oc, wuov deix fin-saeng oc, rất hnamv fin-saeng. Weic zuqc luov weic Ziouv, luov bieqc zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Chắc chắn mbuo baamh mienh haaix dauh se mv maaih, mv hoàn hảo, maaih ziouc maaih sai lầm oc. Nor mienh muoz-doic mbuo nungh dungx ném đá ninh mbuo, mbuo nungh dungx gorngv ninh mbuo. Weic zuqc Ziouv laaix se yietc dauh guanh an. Yie gorngv Ziouv dingc zuiz nor se yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo dauh mienh dorngc nor, king njiec nor, mbuo oix zuqc tov Ziouv bun ninh mbuo, mbuo oix zuqc borng ninh mbuo, weic zuqc mbuo nungh gorngv ninh, mbuo nungh hemx ninh mbuo gorngv naaiv gorngv wuov. Meih gorngv mbuox ken mienh chắc chắn meih nungh ném đá wuov deix gorx-youz oc. Zoux Ziouv hnamv Ziouv nyei jiu-baang oc. Jiu-baang laaix se Tin-Hungh nyei nyaam oc. Jiu-baang laaix se Tin-Hungh nyei orv sin oc. Nên khi mbuo zoux bun jiu-baang waaic, mbuo chia rẽ jiu-baang nor, laaix se mbuo ziouc zoux Ziouv hnyouv mun. Nên se gorngv mbuo hiuv Ziouv zien, mbuo hnamv Ziouv zien, ninh mbuo se cố gắng zoux deix jauv hnangv naaic. Đồng thời khi gorngv taux hnamv Ziouv, laaix se mbuo ganh oix zuqc nouz haaix nyungc Ziouv nouz oc. Mbuo hiuv Ziouv nouz mienv, zeiz nyaiv? Ziouv nouz zuiz nyei jauv oc. Nên mbuo ziouc hoqc nouz deix jauv hnangv naaic. Nên hnangv naaic, hnamv Ziouv laaix se muangx Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv laaix se mv zoux haaix nyungc Ziouv bun Ziouv hnyouv mun. Hnamv Ziouv, mbuo mv zeiz chấp nhận duqv khi haaix dauh xúc phạm taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, yiem ga'ngaaic mangc nor, maaih deix nyei bản yiem Facebook nor, se gorngv haaix dauh đăng wuov deix ảnh mv benx faaux nor, yie ziouc lập tức khóa dauh laic. Deix mienh laaix gorngv haaix nyungc động chạm taux Ziouv Tin-Hungh nor, yie mv bao giờ kết bạn kêu dauh yiem Facebook oc. Thực ra yie hnamv Ziouv nyei Ziouv Tin-Hungh, nên yie mv bao giờ hnamv oix nyei Ziouv xúc phạm longc haaix nor, longc hành động fai. Se gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei dorn, mbuo ziouc hành xử hnangv naaic oc. Đặc biệt là mbuo mv dungx bun Saadaan hành động quỷ mbuo, mbuo zorqv wuov nyungc mangc faaux mangc liuz zoux bun Ziouv hnyouv mun. Aamen, mienh muoz-doic. Zoux mbuo hnamv Ziouv laaix se yietc norm hàm ý hnangv nor, laaix se mbuo zorqv Ziouv zoux da'yietv, quan trọng nhất, mbuo nyei seix zaangc naaic mbuo taaih Ziouv oc. Hàm ý hnangv nor, mbuo nzengc haaix nyungc longx nhất faaux bun Ziouv Tin-Hungh. Laaix khi gorngv taux hnamv Ziouv longc nzengc hnyouv nor, laaix se mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei trung tâm yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv dungx bun haaix nyungc ninh ziemx mbuo nyei cảm xúc fai ninh ziemx mbuo nyei hnamv hơn naaic Ziouv, mbuo hnamv Ziouv oc. Mbuo oix zuqc, mbuo mv dungx bun haaix nyungc lấn áp Ziouv bieqc mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Zoux mbuo hnamv Ziouv longc nzengc tâm trí, longc nzengc linh hồn laaix ziouc hnangv naaic. Mbuo ziangh yiem yietc norm thời đại, laaix se camv nor nhiều loại thông tin yiem ga'ngaaic oc. Yie ziouc đấu tranh hnoi-hnoi, mv dungx bun haaix nyungc ziemx bieqc nyei ngoài Ziouv, ngoài Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Camv nor nan đề ninh ziouc daaih taux camv mv diuh jauv wuov diuh jauv ziemx mbuo nyei nqorngv-nqaaix, và mbuo tập trung deix jauv. Mbuo hnamv Ziouv longc nzengc mbuo nyei tâm trí oc. Mbuo hương mbuo nyei sienx fim faaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo longc, lorz longc haaix nyungc longx nhất faaux Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo nyei hnamv hương faaux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc duih Ziouv, Ziouv Tin-Hungh duqv ceng faaux hlang yiem Ziouv jiu-baang oc. Nor khi mbuo hnamv Ziouv, mbuo nyei ziangh doic, mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei seix zaangc naaic, mbuo longc haaix nyungc longx nhất bun Ziouv, trung tâm ceng Ziouv oc. Yie se yietc dauh mienh maaih gia đình, mienh muoz-doic. Yie se yietc dauh mienh jangc, yietc dauh die yiem gia đình oc. Ging-Sou gorngv, nqox laaix se auv nyei nqorngv oc, caux nyei mienh muoz-doic. Se gorngv xét khía cạnh bieqc laanh mienh, yie doix yietc dauh zuqc yiem nyei gia đình oc. Yie longc haaix nyungc longx nhất bun nyei biauv nyuoz. Yie mv mangc buatc yie se yietc laanh mienh hlang yiem hlang nhất yiem gu'nyuoz nyei biauv. Yie mangc buatc Ziouv laaix se yietc dauh yie nyei Ziouv Tin-Hungh yiem hlang. Ei Ging-Sou gorngv, yietc laanh mienh jangc fai yietc dauh nqox, Ziouv laaix se wuov dauh mienh jangc nyei nqorngv oc. Yie gorngv mbuox tất cả mbuo mienh muoz-doic, meih mbuo yiem naaiv, haaix dauh maaih gia đình nor, mv mangc buatc mbuo la'hlo nhất yiem mbuo nyei biauv nyuoz oc. Hnangv naaic mbuo rất trở nên naaiv nor gia trưởng kiểu khắc nghiệt. Mbuo zuqc mangc buatc mbuo, trên mbuo aengx maaih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv laaix se yietc dauh ông chủ mbuo nyei biauv nyuoz. Nên hỡi mienh muoz-doic dorc nziex mbuo, mbuo nungh vô vọng haaix nyungc, weic zuqc yiem ga'ngaaic mbuo nor aengx maaih Ziouv Tin-Hungh gauh hlang. Se gorngv maaih haaix nyungc liuz mbuo gox mbuo nyei Ziouv nor, Ziouv có thể giải quyết duqv nyungc-nyungc oc. Yiem zoux gong mbuo nyei gong ziouc hnangv naaic. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv liuz mbuo nyei gong, yie hiuv meih mbuo hnamv Ziouv nyei fai? Mbuo longc haaix nyungc longx nyetv bun Ziouv nyei fai? Rồi mbuo nyei thời gian ni, mbuo dâng thời gian longx nyetv bun Ziouv nyei fai? Nyaanh zinh mbuo dâng haaix nyungc longx nyetv bun Ziouv nyei fai? Yiem jiu-baang mbuo ziouc gorngv taux 10 gouv 20 gouv orqc. Thật sự yietc norm cốt lõi mbuo fongc horc bun Ziouv 10 gouv 20 gouv, mbuo dâng haaix nyungc longx nyetv bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mangc buatc yietc norm nguyên tắc thiết lập yiem norm vườn Ê-đen naaiv nor, khi Ziouv tạo cuotv camv nyungc biouv bun mbuo baamh mienh. Ziouv gorngv, riêng maaih diuh biouv yiem gu'nyuoz mbu'ndongx mbuo dâng bun yie naaic, meih mbuo mv nyanc. Rất tiếc mbuo baamh mienh tham lam orqc, nyanc luôn zungh ndiangx orqc, zungh biouv orqc. Kết cục là tai họa taux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Sau đó Ziouv gorngv mbuox Do Thái, dân Do Thái naaiv nor, dâng bông trái đầu mùa bun Ziouv orqc, là sẽ thực gorngv zien Tin-Hungh oix njaaux ninh mbuo haaix nyungc longx nyetv bun Ziouv Tin-Hungh. Nên đối với yie, khi dâng bun Ziouv là se duqv vinh hạnh, yie duqv vinh dự, là se mv zeiz haaix nyungc zeiz, là se duqv zoux hnangv naaic orqc. Yie khẳng định, haaix dauh hnamv Ziouv, thực sự hnangv Ziouv nyei waac gorngv, đối với ninh mbuo là se rất là đơn giản, là rất tự nhiên hnangv deix jauv orqc. Nên hnamv Ziouv là se zorqv Ziouv zoux quan trọng, zoux da'yietv, haaix nyungc longx nyetv bun Ziouv Tin-Hungh. Rồi khi gorngv taux hnamv Ziouv, là se mbuo oix zuqc dành thời gian yiem gapv Ziouv. Khi meih hnamv haaix dauh, meih oix nitv ninh nyei fai? Mbuo oix dành mbuo nyei thời gian bun dauh orqc. Đặc biệt deix lunx naaic, guaax hiuv deix jauv orqc. Nhiều khi mbuo mv nyanc orqc, la'kuqv nyanc orqc. Nên khi mbuo gorngv hnamv Ziouv là mbuo oix zuqc nitv Ziouv orqc. Thực sự là Ziouv hnamv mbuo ndaangc, Ziouv oix yiem nitv fatv mbuo ndaangc. Nên khi Ziouv tạo trời baamh mienh nor, Ziouv lập norm vườn Ê-đen yiem laaic, hnoi-hnoi Ziouv có thể taux gorngv waac caux wuov deix mienh yiem laaic. Đầu tiên ninh hnamv ninh wuov deix mienh orqc. Nhưng rất là tiếc orqc, deix mienh dorngc zuiz caux Ziouv orqc. Nhưng sau đó Ziouv lại chọn wuov deix mienh orqc. Ziouv heuc ninh mbuo thiết lập yietc norm nền tảng liên lạc, kiểu ninh mbuo yiem đồng vắng orqc, bun ninh mbuo luôn luôn caux Ziouv yiem. Sau đó Ziouv gorngv, Ziouv ceix ninh mbuo ceix norm đền thờ naaic, Ziouv caux ninh mbuo yiem. Ih zanc jiu-baang nor ziouc hnangv yietc norm Ziouv nyei đền thờ, Ziouv oix caux mbuo yiem. Ziouc doix Ziouv nyei waac gorngv, Ziouv là se oix yiem mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ziangh doic Ziouv ziouc caux dân sự yiem gu'nyuoz mbu'ndongx orqc, weic zuqc Ziouv hnamv mbuo. Hnangv naaic se gorngv mbuo hnamv Ziouv, mbuo oix zuqc yiem nitv Ziouv, nitv Ziouv orqc. Mbuo oix dành mbuo nyei thời gian bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Thực sự, khi mbuo dành mbuo nyei hnamv longx nyetv bun Ziouv Tin-Hungh nor, yie se gorngv mbuox mienh muoz-doic, chắc chắn Ziouv ziouc hiện diện yiem mbuo nyei seix zaangc. Và khi Ziouv hiện diện yiem mbuo seix zaangc, yie se gorngv mv maaih nyungc duqv fuqv ndongc naaic orqc. Haaix dauh duqv nếm trải duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv nor, meih ziouc tiếp tục khát khao diuh jauv. Meih hiuv mv maaih nyungc so duqv diuh jauv orqc. Có thể meih rất là kouv. Tự nhiên ih hitv meih maiv duqv ndunh nyaanh, mv duqv njien-youh ndongc Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz orqc. Ih hitv meih mv maaih biauv, meih thuê norm biauv mingh taux norm biauv, ndongc gaax ih hitv meih norm biauv, meih ziouc njien-youh orqc. Mv baac ninh njien-youh ndiev dangh baa hnangv, njien-youh ga'nyiec hnangv. Nhưng Ziouv Tin-Hungh nyei hiện diện yiem meih hnyouv naaic mv maaih orqc. Nên hnangv naaic, mbuo zuqc cần hiuv, se gorngv mv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei hinc yiem mbuo nyei seix zaangc nor, naaiv nor, dù mbuo nyei seix zaangc, dù có chuẩn mực ei mbuo baamh mienh mangc nor, meih nyei hnyouv vẫn thiếu haaix nyungc yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Và se gorngv mbuo mv sienx, meih mbuo mienh muoz-doic có thể naaic Sa^lô^môn diuh jauv orqc. Naaic se yietc dauh hungh duqv Ziouv Tin-Hungh hnamv weic zuqc Ziouv ceix fuqv bun ninh, quyền lực henv, guai, butv zoih, nyungc-nyungc camv nyungc orqc. Nhưng rất tiếc ninh maaih nyungc-nyungc liuz, ninh maaih deix jauv liuz, ninh bắt đầu hnangv nor, ninh thờ thần tượng ka'lengc orqc, mv zeiz Ziouv. Nor ninh seix zaangc liuz hnangv nor, mbuo se gorngv mbuo doqc yiem sách truyền đạo mbuo hiuv duqv ninh ziouc gorngv orqc. Ninh than gorngv, nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev ziouc hư không mv benx orqc. Yie maaih 1000, yietc dauh auv, 1000 dauh auv, nzueic doix hoa hậu nor, mv maaih haaix dauh zoux bun yie njien-youh, mv maaih dauh zoux bun yie baengh orn. Ninh gorngv nyungc, camv nyungc, hiuv, gangh hiuv camv nor gangh kouv. Đôi khi mbuo doqc buonv sou naaic mbuo có thể doqc doix doqc yietc buonv sou, yietc doix muangx yietc dauh mienh youx gorngv waac orqc, mbuo ganh hiuv Sa^lô^môn nyei tâm trạng orqc. Khi mbuo baamh mienh mv maaih Ziouv, nyungc-nyungc ziouc tong hnangv naaic orqc. Hnangv naaic, Ziouv da'yietv yiem mbuo seix zaangc. Maaih Ziouv, mbuo nyei seix zaangc ziouc maaih ý nghĩa duqv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz kungx hnangv naaic hnangv, duqv deix jauv hnangv. Ziouv laaix se yietc norm nguonh camv norm phước hạnh bun mbuo orqc. Guai nyei nyungc-nyungc zorc longx, nguonh camv nyungc phước hạnh. Khi mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh, laaix se mbuo maaih camv norm phước hạnh taux mbuo nyei seix zaangc. Nên se gorngv mbuo doqc Ging-Sou rất camv Ziouv nyei laengz bun mbuo. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, naaiv laaix se yietc norm Tin-Hungh nyei fuqv naaiv yiem njiec mbuo nyei seix zaangc. Naaiv, Mose naaiv, Joshua khuyên lungh ndiev mienh hnamv Ziouv Ye^ho^waa orqc, Ziouv Tin-Hungh orqc, meih mbuo duqv, meih mbuo nyei guaav fun ziouc duqv fuqv. Nên hnangv naaic, haiz mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc hoqc hnamv Ziouv Tin-Hungh, hoqc hnamv Ziouv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei seix zaangc hnamv Ziouv Tin-Hungh, ziouc duqv haaix nyungc longx nyetv taux mbuo nyei seix zaangc. Đôi khi yie rất là tiếc orqc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv guai ndiev aqv orqc. Ninh mbuo lorz Tin-Hungh nyei quyền năng orqc. Ninh mbuo laaic mv lorz wuov dauh longx nyetv, wuov dauh nyei cội nguồn quyền năng orqc. Cho nên yie chứng kiến maaih deix lorz camv nor ơn từ, camv nor, maaih camv mienh ziouc king njiec. Maaih deix mienh yiem gu'nyuoz laaic, yie rất tiếc maaih deix sienx Ziouv nyei mienh kungx lorz butv zoih, laaic mv lorz wuov dauh Tin-Hungh laaix se nyungc-nyungc nguồn phước hạnh. Maaih deix lorz zorc longx, lorz phép lạ, weic haaix diuc lunx lorz Tin-Hungh zorc longx? Laaix se yietc dauh nguồn phép lạ orqc. Cho nên mbuo oix zuqc zorqv Ziouv zoux da'yietv. Ging-Sou gorngv laaix nyungc phúc bun haaix nor dân tộc maaih Ziouv Tin-Hungh orqc, có thể phước haaix dauh fai haaix dauh nyei biauv maaih Ziouv Tin-Hungh zoux zuqc ninh mbuo nyei seix zaangc, weic zuqc ninh se yietc dauh nguồn phước hạnh hnangv naaic. Tin-Hungh nyei lingc quan trọng nhất, da'yietv diuh lingc nor laaix se nyungc hnamv Ziouv Tin-Hungh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc lingh wuonh hnamv, longc nzengc meih nyei seix zaangc hnamv meih nyei Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic diuh Ziouv Yesu gorngv, da'nyeic, có thể da'nyeic diuh có thể laaix se phát sinh yiem da'yietv wuov diuh, laaix se nyungc, laaix se mbuo zuqc hnamv mbuo ga'hlen mienh hnangv mbuo nyei, hnamv mbuo nyei orv sin orqc, hnamv mbuo nyei gorx-youz mienh muoz-doic hnangv hnamv mbuo. Thực ra laaix mv diuh lingc có thể gorngv laaix se yietc diuh cực kỳ nor quan trọng. Nhờ Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo có thể hnamv ga'hlen nyei mienh hnangv hnamv mbuo. Ziouv Yesu gorngv caux ninh nyei sai-gorx, yie ban bun meih mbuo yietc diuh siang-lingc, laaix se meih mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo. Nên hnangv naaic, se gorngv mbuo cảm nhận duqv Ziouv hnamv mbuo hnangv naaic, Ziouv đánh giá mbuo hnangv nor, Ziouv bun mbuo giá trị ndongc haaix? Và Ziouv gorngv mbuo, nhờ Ziouv nyei qaqv mbuo maaih ga'hlen nyei mienh, ga'hlen mbuo nyei mienh, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, oix zuqc laanh hnamv laanh orqc. Haiz mienh muoz-doic, thực ra hnamv ga'hlen mbuo nyei mienh naaic kouv. Haaix dauh ganh nitv fatv mbuo nor, mbuo ganh hnamv kouv oc. Mbuo hiuv haaix nyungc nyei fai? Weic zuqc haaix dauh nitv mbuo naaic, mbuo mangc buatc hiuv nyungc-nyungc ninh nyei điểm yếu oc. Và đôi khi wuov deix nitv mbuo nor, laaix se zoux bun mbuo mun nhất. Mbuo cuotv ga'nyiec nor, haaix dauh yiem go naaic, lu có thể hemx mbuo haaix nyungc, mbuo nouz diqv gaax dorn hnangv mbuo la'kuqv nyei aqv. Mbuo hiuv haaix dauh ninh haaix dauh nyei fai? Nhưng haaix dauh nitv fatv mbuo nor, haaix dauh mbuo hnamv nyei, cực kỳ nitv fatv nor, dễ dàng naaic zoux bun mbuo hnyouv mun oc. Zingh hnangv naaic, mbuo hnamv ga'hlen mienh naaic, laaix rất là kouv. Zingh vì hnangv naaic yie buatc maaih deix mienh lunx yiem benx nor dorngx naaiv, mv zeiz yiem nor jiu-baang, rất oix yêu wuov deix yiem go go oc, yêu wuov deix yiem ga'ngaaic mạng naaic, Photoshop nzueic haic oc, wuov chụp ảnh 360 độ, buatc haaix dauh se nzueic tuyệt vời oc. Nhưng mà khi taux fatv se hiuv thực sự laanh mienh hnangv haaix nor oc. Yie gorngv mbuox mbuo gorx-youz mienh muoz-doic hnangv naaiv, thực ra là haaix dauh nitv fatv mbuo, mbuo hiuv nhất, mbuo chấp nhận duqv, laaix se yietc norm hnamv zien oc. Norm hnamv naaic ziouc bền bỉ yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouc hnangv Ziouv yiem mbuo, Ziouv hnamv mbuo, laaix se mv zeiz yietc norm hnamv mangc mv buatc haaix nyungc oc. Ziouv mangc mbuo, buatc mbuo nyei seix zaangc, mangc buatc mbuo nyei quá khứ, hiện tại, buatc mbuo nyei tương lai liuz, haaix nyungc mv benx nhất yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Nhưng Ziouv chấp nhận mbuo. Ziouv mangc mbuo se yietc dauh Tin-Hungh nyei dorn. Ziouv hnamv mbuo longc yietc norm hnamv naaic. Nên hnangv naaic, mbuo oix zuqc hoqc hnamv naaiv, mbuo oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei hnamv. Ziouc hnangv yietc huov gia đình hnangv naaiv. Yie mbuo ngamv duqv 20 hnoi. Có thể gorngv yie hnamv nyei auv ih hnoi hơn 20 lengh hnyangx mingh ndaangc wuov hingv oc. Weic zuqc yie hiuv nyei auv gauh camv. Yie mbuo hnamv ih zanc nor thực tế hơn rất là camv. Hồi yie mbuo ngamv hnamv nor, yie mbuo mangc buatc ninh hong hong oc, mangc mv gaengh hiuv laanh hiuv laanh camv oc. Rồi ngay cả mbuo geu baeqc laanh ziouc hnangv laaic. Yie jangx khi yie mbuo ngamv mingh Nga nor, thực ra là gorngv zien, wuov norm ziangh hoc, laengz zingh Ziouv, khi mbuo gan Ziouv, Ziouv thay đổi mbuo nyei hnyouv oc. Yie mbuo bắt đầu hnamv yiem Việt Nam nyei mienh. Yie mbuo bắt đầu hnamv buatc yietc norm giá trị yiem mbuo Việt Nam. Mbuo mv tự ti, mbuo mv haiz nyaiv oc yiem mbuo nyei Việt Nam oc. Nên hnangv naaic, hỡi mienh muoz-doic, mbuo muangx gan Ziouv nyei waac, mbuo zuqc hnamv ga'hlen mienh hnangv hnamv mbuo. Và yie khẳng định hnangv naaiv, mbuo haaix dauh ganh nitv fatv mbuo, mbuo ganh zuqc gauh hnamv. Mv zeiz hnangv yietc sou mienh gorngv yietc dauh gauh go ganh, ganh mv hnamv oc. Nhưng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei waac naaiv, mbuo haaix dauh ganh nitv fatv mbuo ganh gauh hnamv oc. Se gorngv bớt là bớt wuov deix yiem go hnangv oc. Haaix deix nitv fatv mbuo nor mbuo zuqc hnamv nhất. Và khi gorngv taux hnamv aqv, hàm ý naaiv nor, mbuo trân trọng haaix nyungc mangc buatc yiem baamh mienh nyei oc. Weic zuqc nhờ Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo hiuv mbuo nyei giá trị oc. Yietc laanh mienh, mỗi mbuo yietc dauh gorx-youz mbuo duqv tạo dựng ei Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei fangx oc. Rồi mbuo yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh aqv, Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu yiem gu'nyuoz ninh mbuo nyei hnyouv, ziangh yiem gu'nyuoz. Mbuo zuqc hoqc mangc. Yie mangc mục sư Mưng, mv zeiz kungx mục sư Mưng ih hnoi hnangv. Tov Ziouv bun yie mangc buatc Ziouv Yesu yiem gu'nyuoz mục sư Mưng. Aamen, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo gorngv mangc diuh jauv, mbuo ziouc trân trọng đánh giá wuov dauh mienh. Baulo, ninh ziouc yietc laanh mienh gorngv hnangv naaic oc. Ninh gorngv, từ nay mingh oc, yie mv mangc ei mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc, weic zuqc nyungc-nyungc guiex nyei, ih zanc nyungc-nyungc siang oc. Nên hnangv naaic, mbuo yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh la'se siang aqv. Đặc biệt, se gorngv mbuo laanh hiuv laanh nor, mbuo oix zuqc thay đổi mangc nyei jauv, oix zuqc hoqc mangc ei Ziouv nyei m'zing mangc oc. La'se yietc dauh mienh siang ei longx nhất, wuov Ziouv Tin-Hungh nyei longx nhất oc. Nhờ Tin-Hungh nyei hnamv ih hnoi ih zanc, tov Ziouv bun mbuo mangc buatc haaix diuh tích cực oc, hơn là wuov deix tiêu cực mbuo zoux nyei jauv oc. Một trong yietc norm ân từ Thánh Linh nor hnangv nor, ninh phân biệt deix camv nyungc thần oc. Nhờ mbuo hiuv deix sâu thẳm yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv oc. Yie se gorngv hnangv naaiv, đối với mbuo baamh mienh aeqv, bình thường nor, mangc haaix nyungc longx, mangc buatc meih mbuo nyei longx nor, mbuo phải laengz zingh Ziouv oc. Thường thường mbuo thường mangc buatc waaic nyei jauv oc. Tự nhiên yiem mbuo gu'nyuoz sin là chuyên gia phán xét naaiv nyungc wuov nyungc, oix zuqc hoqc haaix nyungc longx oc. La'se mbuo cần haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Chính vì hnangv naaic, maaih nor gouv gorngv taux wuov dauh mienh tu mbuox heuc Tê-da oc. Wuov dauh se gorngv taux anh hùng, ninh se anh hùng đức tin oc. La'se ninh yietc dauh thuộc Công giáo, ninh dâng ziangh doic, ninh phục vụ wuov deix mienh kouv jomc nhất, butv baengc, zuqc guangc yiem Ấn Độ oc. Và ninh wuov naaic ninh, meih naaiv nor hnamv deix mienh hnangv naaic duqv? Ninh gorngv, yie mangc buatc Ziouv Yesu yiem ninh mbuo dauh dauh oc. Và weic zuqc yie hnamv Ziouv, yie se phục vụ deix hnangv phục vụ Ziouv Tin-Hungh, phục vụ Ziouv Yesu. Cho nên tov Ziouv koi nqoi mbuo nyei m'zing, mbuo mangc duqv buatc từng laanh mienh, dù ninh mbuo maaih địa vị fai dù ninh mbuo yiem ga'nyiec naaiv haaix nor. Maaih joux Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv, yiem Matv^taai Sou, Matv^taai Sou 25 zaang. Yiem naaiv gorngv taux phán xét, taux yietc liuz nyei hnoi, Ziouv gorngv, mv bung, maaih bung laaix se yungh, maaih bung laaix se ba'gi yungh oc. Ziouv gorngv mbuox wuov deix ba'gi yungh aqv, Hỡi meih mbuo nyei die duqv ceix fuqv bun meih mbuo, meih mbuo oix zuqc thử Tin-Hungh nyei guoqv oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc. Và 35 yiemc gorngv naaiv, vì yie hnyouv sie, meih mbuo bun yie nyanc. Yie oix hopv wuom, meih mbuo bun wuom yie hopv. Meih mbuo diepv yie. Yie mv maaih lui-houx zuqv, meih mbuo zuqv bun yie. Yie hnyouv mun, meih mbuo goux yie. Yie zuqc mingh duqv, meih mbuo mingh taam yie orqc. Wuov norm ziangh hoc wuov deix mienh công chính naaic Ziouv, laeic Ziouv, yie mbuo có thể buatc Ziouv. Haaix zanc buatc yie mbuo buatc Ziouv se mv zuqc lui-houx maah? Hay có khi nào yie mbuo buatc Ziouv butv baengc yie mbuo mingh taam meih maiv? Ziouv se trả lời gorngv, zien yie gorngv mbuox meih mbuo, khi meih mbuo zoux diuh jauv bun yietc laanh mienh aiv nhất yiem deix mienh, tức là meih mbuo zoux bun yie orqc. Naaiv se diuc Ziouv gorngv mbuox wuov baamh mienh. Wuov deix mienh, ninh mbuo haaix dauh hiuv ninh mbuo phục vụ Ziouv? Ninh mbuo buatc wuov deix mienh mv zueic bần cùng, hèn nhát yiem ninh mbuo nyei m'zing, hnyouv sie, bun nyanc, zuqc haaix nyungc, ninh mbuo mingh duqv nor ziouc mingh taam orqc. Maaih norm hnoi ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv ban thưởng bun. Ziouv gorngv nyungc, meih mbuo zoux nyungc bun yie nyei aqv. Ninh mbuo naaic gorngv, yie mbuo bắt đầu buatc Ziouv gorngv, buatc Ziouv hnyouv sie, buatc Ziouv zuqc mingh duqv yie mbuo zoux deix jauv ndoi. Ziouv gorngv, weic zuqc meih mbuo zoux deix jauv bun meih mbuo nyei gorx-youz, laaix se tức là meih mbuo zoux bun yie. Nên hỡi mbuo mienh muoz-doic, Ziouv nyei hnamv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, guiex deix jauv mbuo bày tỏ caux mbuo baamh mienh, geu ninh nyei, Ziouv Tin-Hungh nyei gu'nguaaz laaix se hnangv nor. Laaix se wuov deix mienh yiem mbuo nyei m'zing nor mbuo buatc ninh mbuo yiem aiv nhất yiem naaiv xã hội orqc. Đôi khi mbuo trang trọng bun mbuo jiu-baang wuov deix zoux gong, Ziouv Tin-Hungh gong, fin-saeng yiem jiu-baang, mbuo rất dễ dàng. Mbuo có thể mời nyanc, mbuo có thể zoux naaiv zoux wuov bun dauh orqc. Nhưng Ziouv laaix se mv tính deix orqc. Ziouv laaix se đo mbuo nyei hnamv caux Ziouv. Laaix khi mbuo đối xử wuov deix mienh, wuov deix aiv nhất yiem mbuo nyei m'zing. Hnangv naaic, yie rất là ngạc nhiên khi doqc các vua yiem Yuđa, yiem Do Thái wuov orqc. Khi mà Ziouv kết wuov deix mienh nyei zuiz nor, maaih deix hungh Ziouv kết, dauh naaic ninh zomx mienh orqc. Yietc dauh hungh zomx ziex dauh mienh sieqv nor, bình thường maaih nyungc nyei fai? Wuov deix mienh aiv nhất yiem nor xã hội naaiv nor, Ziouv tính hnangv naaic. Nên hnangv naaic, mbuo mv zeiz wuov deix mienh henv nhất, wuov deix mienh mv zeiz wuov deix mienh zoux gong henv nhất. Haaix deix mienh iu nhất yiem mbuo nyei orv sin, yiem naaiv mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Aamen, mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic, tov Ziouv borng mbuo, bun mbuo trân trọng deix mienh, borng mbuo, bun mbuo phục vụ, ban cuotv haaix nyungc longx nhất bun deix, laaix se mbuo bày tỏ mbuo nyei hnamv caux Ziouv Tin-Hungh. Jangx yie ngam gorngv, laaix se Ziouv oix mbuo hnamv ga'hlen nyei mienh orqc, hnangv mbuo nor. Cách, ei Ziouv nyei cách laaix se haaix deix nitv fatv mbuo nor mbuo hiuv nhất. Ganh hnamv, hnamv laaix ninh cuotv go, cuotv go, mv zeiz duqv go yiem daaih fatv orqc. Nên haaix deix nitv fatv mbuo nhất laaix se haaix dauh? Nitv mbuo nhất laaix se haaix dauh? Ei mbuo hnamv gaax haaix dauh, haaix dauh nitv fatv mbuo nhất? Mbuo nyei hàng xóm zeiz nyei. Mbuo nyei laangz. Haaix dauh maaih benx nor ý kiến nyei fai? Mbuo nyei die maa, mbuo nyei gu'nguaaz. Yie se gorngv, wuov deix nitv fatv mbuo nhất, có thể gorngv wuov dauh mienh maaih gia đình nor, auv fai nqox, laaix se wuov dauh mienh nitv fatv mbuo nhất. Weic haaix diuc gorngv naaiv? Weic Ging-Sou gorngv i dauh trở nên nduqc dauh. Zeiz nyei? I dauh benx yietc dauh orv sin orqc. Nên hnangv naaic, tất nhiên se gorngv mv maaih lorqc, ok orqc. Se gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei gu'nguaaz nor, wuov deix nitv fatv nhất se ga'naaiv gox orqc. Nhưng se gorngv mbuo longc auv longc nqox lorqc, i gox chắc chắn là nitv fatv mbuo nhất. Thậm chí là gu'nguaaz nitv fatv mbuo ndongc auv nqox orqc. Hnangv naaic, yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic, wuov deix mienh maaih gu'nguaaz nitv fatv nor, nungx maaih gu'nguaaz liuz nor mbuo la'kuqv mbuo nyei auv orqc, quên mbuo nyei, la'kuqv mbuo nyei nqox orqc. Yie hiuv maaih deix mienh hnangv naaic orqc. Khi mà ngam laanh oix laanh nor, rất là nitv fatv. Khi maaih gu'nguaaz liuz, cứ mangc gu'nguaaz hnangv la'kuqv nqox, chẳng hạn duqv i biaa dauh gu'nguaaz chẳng hạn. Khi gu'nguaaz hlo, ninh bye bye mbuo liuz hnangv nor, i dauh laaix daaux nzuonx mangc laanh mangc laanh, ziouc dorh yietc laanh mienh xa lạ nor. Weic zuqc thời gian là mv gapv buoz nyei, mv yiem nitv fatv, mv gorngv waac. Và tự nhiên, ô, meih dauh gux yiem wuov dauh fun wuov, dauh fun wuov là xính ổn đi aqv orqc. Laanh Ging-Sou gorngv, i gox se benx nduqc laanh, nên ngay cả khi ông khi bà mbuo nyei naaiv mbuo maaih fun liuz, yie se gorngv mv diuc jauv hơi khắt khe orqc. Nhưng mbuo nor, Mbuo nyei fun naaic se trách nhiệm, mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo nyei dorn aac. Meih mbuo nyei gu'nguaaz meih mbuo zuqc uix jienv zuqc maengc. Haaix zanc yie duqv kungx nor yie zoux nor, yie mv trách nhiệm weic zuqc Juonc nyei. Se gorngv mbuo maaih gu'nguaaz, mbuo mv bun nor trách nhiệm bun mbuo nyei ong-gux orqc. Yiem Ging-Sou gorngv mv maaih nor trách nhiệm haiz mbuo mienh muoz-doic oix zuqc uix mbuo nyei fun orqc. Gorngv die maa orqc, nên mbuo sienx mbuo nyei gu'nguaaz nor mbuo trách nhiệm, đôi khi mbuo nitv mbuo nyei gu'nguaaz mbuo ziouc zuqc kouv orqc. Laaix se tạo yietc norm tình cảm, maaih yietc norm gắn kết orqc. Nên hnangv naaic, haiz mienh muoz-doic, Ziouv zoux bun i gox benx yietc dauh. Tất nhiên là ban đầu ninh maaih camv nyungc, maaih camv nor va chạm nor hôn nhân yiem naaiv wuov weic zuqc Ziouv nyei hnamv ziouc bun mbuo hingh jiex, thậm chí là càng ngày mbuo càng zuqc gắn bó orqc. Yie mangc buatc yietc cặp gia đình camv yiem Nga, khi mà mbuo i gox rất gox, mbuo thực sự, mbuo doix yietc đôi chim cu, laaix se nor tấm gương bun wuov deix mienh lunx mienh orqc. Thực sự là i gox njiec yiem Ziouv m'zing lorh laaix da'yietv mbuo nyei nếp sống nor càng lúc thực hành diuh jauv bày tỏ yiem mbuo seix zaangc bun ninh càng gắn kết duqv orqc. Nhưng mbuo nyei gu'nguaaz laaix klengc orqc. Thông cảm yiem naaiv meih mbuo zoux gu'nguaaz nyei mienh, khi yiem gu'nyuoz maa nyei ga'sie nor naaiv nor, khi xuất ga'nyiec mingh, giai đoạn đầu là ninh gắn bó. Mv doix yiem gu'nyuoz ga'sie nhưng mà ninh ziouc gắn bó, càng hlo ninh ziouc càng tách xuất, tách xuất. Mà lúc mingh longc nqox liuz naaiv Ging-Sou gorngv oix zuqc leih ga'naaiv nqox, zingh liuz taux mbuo nyei nqox orqc, mbuo nyei auv orqc. Wuov norm ziouc mv maaih ga'naaiv nqox yiem ga'hlen orqc. Tất nhiên tình cảm vẫn maaih, rõ ràng là mbuo oix zuqc bun gu'nguaaz, mbuo nyei gu'nguaaz leih go dần go dần orqc. Laaix se yietc norm nguyên tắc ei Ziouv nyei waac hnangv naaic, haaix dauh nitv fatv mbuo nhất, laaix se mbuo nyei auv là nqox, nếu mbuo yietc dauh mienh maaih gia đình orqc. Maaih deix mienh so sánh, se yie hnamv auv gauh hơn hnamv nqox, gauh hơn gu'nguaaz, mbuo mv so sánh hnangv naaic. Weic zuqc yietc dạng hnamv là klengc orqc. Nhưng nitv nhất, thân cận nhất laaix se mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox orqc. Ging-Sou gorngv hnangv naaic, yiem Phi-e-rơ gorngv, se gorngv mbuo zoux mv longx jiex mbuo nyei auv nor, mbuo nyei seix zaangc zuqc ảnh hưởng camv orqc. Mbuo mangc Phi-e-rơ, da'yietv Phi-e-rơ orqc. Da'3 zaang da'7 yiemc wuov. Haaix dauh zoux nqox ziouc hnangv naaic, oix zuqc hiuv khi gapv meih mbuo nyei auv. Weic zuqc mienh sieqv gauh mv henv, ninh ziouc caux meih mbuo mv maaih nyungc ngăn trở meih mbuo tov Ziouv nyei jauv orqc. Rõ ràng naaiv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh zoux nqox aqv, mbuo oix zuqc yiem mbuo nyei auv yietc cách cảm thông hiuv orqc, cảm thông, quý trọng mbuo nyei auv naaic. Hnangv naaic, hnangv naaic mbuo nyei seix zaangc tov Ziouv cingx mv ảnh hưởng. Mbuo tov Ziouv gorngv waac caux Ziouv cingx mv ảnh hưởng orqc. Yie hiuv mbuo, yie mbuo mienh jangc maaih camv nyungc sơ suất, camv nyungc mv maaih nyungc cảm thông naaiv, nhưng Ziouv nyei waac gorngv mbuox zingx yie, yaac hy vọng gorngv mbuox meih mbuo mienh muoz-doic, gorx-youz mienh muoz-doic yiem naaiv jiu-baang. Nên hnangv naaic, Ziouv gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc hnamv nqox, hnamv mbuo nyei auv hnangv hnamv mbuo nor. Và ziouc hnangv hnamv Ziouv. Khi mbuo hnamv yietc haaix dauh orqc, khi mbuo hnamv haaix dauh nor mbuo mv oix dauh nyei hnyouv mun orqc. Zoux mbuo trân trọng laanh mienh. Và khi mbuo hnamv, mbuo buatc dauh mienh nzueic, zeiz nyei mienh muoz-doic. Tất nhiên là ih zanc ziouc trung tuổi nyei orqc, yie mbuo ziouc maaih nor cách mảng thực tế. Weic zuqc duqv mv zeiz gorngv tô faaux nyungc, tô faaux nyungc, nhưng thực sự đối với mbuo, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, là se yietc dauh hnamv nhất orqc, nitv mbuo nhất, zeiz nyei mienh muoz-doic. Mv amen, mv nangc amen orqc. Đảng yie mbuo nyei i gox nyei ảnh đưa vào mạng aqv, maaih deix bình luận gorngv, trông có thể trêu, yie lập tức xóa luôn. Tất nhiên là lần da'nyeic nzunc aeqv, hnangv laaic nor yie an bun át cuotv luôn. Đúng naaiv lorz yie đoán duqv, baeqc nyungc lorz thoải mái, nhưng nyungc naaiv đoán duqv orqc. Ziouc doix Ziouv hnangv naaic, haaix dauh ndongc taux nyei Ziouv là xong luôn. Weic zuqc dingc hnamv là se hnangv laaic. Ging-Sou gorngv là haaix nyungc? Mbuo zuqc cuồng là weic Ziouv Tin-Hungh. Mbuo có thể vì mbuo mienh muoz-doic mbuo nzuic orqc. Nên yie khuyên mbuo wuov deix mienh jangc, wuov deix nqox zoux hnangv laaic nor. Haaix dauh gorngv mbuo nyei auv mv benx, nqox mv benx nor, mbuo mv muangx, mbuo mv diemv nyanc deix. Meih mbuo gorngv yie mv benx duqv, mv gorngv nyei auv mv benx orqc, laaix se mv eix orqc. Rồi mbuo hnamv aqv, hnamv ih naaiv hnoi, mbuo dành thời gian hnamv wuov deix mbuo nyei hnamv nyei mienh. Nên hnangv naaic, hỡi mienh muoz-doic, gorx-youz mienh muoz-doic, mbuo nyei người yêu orqc, mbuo dành thời gian bun ninh. Ngay cả đối với auv nqox, yie se gorngv hnangv naaiv, yie norm mối quan hệ i gox hơn công việc naaiv wuov nor, mbuo mv dungx zorqv mải mê gong nyei jauv, nyaanh zinh danh vọng haaix nyungc, mbuo guangc ndutv diuh jauv orqc. Đôi khi mbuo có thể buatc hnangv naaic orqc. Nên yiem nyei ngay cả nyei yie zoux Tin-Hungh nyei gong ziouc hnangv naaic, maaih giai đoạn laaix Ziouv ziouc an yie yiem, Ziouv se gorngv yie dâng nyungc bun yie chấp nhận maah, yie gorngv yie sẵn sàng trở thành yietc laanh mienh hnamv Ziouv. Yie gorngv mbuox nyei auv nyei gu'nguaaz haaix nyungc, yie se cố gắng zoux haaix dauh yietc dauh nqox longx nhất. Laaix se nor kêu gọi laaix hnangv nor, laaix nyei ziangh doic, nyei chức vụ có thể giai đoạn zoux nyungc, wuov giai đoạn zoux wuov nyungc. Rồi se gorngv mbuo yietc laanh mienh maaih gu'nguaaz, mbuo oix zuqc dành thời gian. Khi mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo dành thời gian bun ninh orqc, weic zuqc đối với mbuo nyei gu'nguaaz, thời gian ga'naaiv gox dành bun ninh laaix thực sự là bày tỏ duqv mbuo nyei hnamv bun ninh orqc. Laaix se nor ngôn ngữ, die maa, yie gorngv maaih deix fin-saeng lu gorngv naaiv, lu ba'laqc mải lu nyei chức vụ lu nyei gong aqv, đa phần lu mv maaih thời gian gapv lu gu'nguaaz nziaauc. Maaih deix lu gu'nguaaz hlo faaux laaix lu rất là thù jiu-baang. Lu nouz gaax Ziouv, ninh nouz gaax Ziouv. Ninh gorngv Ziouv laaix chiếm mất ninh nyei die orqc. Đôi khi thực sự là mbuo duqv ziangh nor thế giới nor mbuo mất liuz mbuo nyei biauv nyuoqc orqc, laaix hnyouv mun nyei fai? Aamen, mienh muoz-doic. Nên chính hnangv naaic, mienh muoz-doic có thể phục vụ sốt sắng zoux Ziouv nyei gong ndongc haaix, se gorngv mbuo nyei người thân, mbuo nyei auv nor, laaix se gorngv mbuo mv gaengh sienx Ziouv nor, laaix se ưu tiên số một orqc. Và yie sienx aqv, se gorngv mbuo hiuv quan tâm ndongc taux mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei gia đình, mbuo nyei gia đình ziouc ndongc yietc hướng mingh. Doix Yesu gorngv, yie se geux nyei ziangh biauv phục vụ Ziouv Tin-Hungh, laaix se ih norm biauv nyuoz duqv fuqv orqc. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei ga'hlen mienh. Aamen, mienh muoz-doic. Rồi tiếp theo wuov nhóm mienh lân cận hơn geux mbuo ni, ninh mv zeiz auv nqox, ndongc mbuo nyei người thân orqc, laaix se mbuo nyei gorx-youz gapv jienv sienx Ziouv, wuov deix gorx-youz gapv jienv mbuo sienx Ziouv orqc. Sứ đồ Phao-lô gorngv hnangv nor, mbuo zuqc zoux haaix nyungc longx wuov deix, đặc biệt là đặc biệt wuov deix mienh muoz-doic maaih sienx fim orqc. Rõ ràng Ziouv oix mbuo hnamv gorx-youz dongh sienx maaih sienx fim, laaix se yietc norm dấu hiệu wuov dauh mienh duqv daix sing, wuov dauh laaix se Tin-Hungh nyei gu'nguaaz oix zuqc hnamv ninh nyei gu'nguaaz. Dongh wuov zanc yie mv gaengh sienx Ziouv nor, yie hnamv taux wuov deix mienh sienx Ziouv laaix yie bieqc leih go, doix liuz mbuo yietc hội sienx Ziouv yie se ka'lengc. Nhưng khi yie sienx Ziouv liuz, yie sienx Ziouv, Ziouv thay đổi nyei seix zaangc. Tất nhiên yie mangc buatc wuov nhóm mienh laaix, ih zanc laaix se mv zeiz yietc nhóm mienh leih go yie, yie cảm thấy yie thuộc bieqc phần laaix nyei gorx-youz orqc, laaix se Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo an njiec mbuo nyei hnyouv. Nên tất cả mbuo dauh dauh, mbuo nyei Tin-Hungh nyei gu'nguaaz, mbuo đều maaih Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Vấn đề là mbuo áp dụng diuh jauv maiv, mbuo có thể gan diuh jauv maiv mà thôi. Chính hnangv naaic, wuov nhóm mienh lân cận laaix se mbuo nyei gorx-youz yiem maaih sienx fim yiem mbuo ga'hlen orqc. Maaih norm khía cạnh laaix mbuo hnamv mbuo dauh dauh yiem mbuo nyei gorx-youz lungh ndiev orqc. Mbuo mingh naaiv mingh wuov, gux haaix dauh sienx Ziouv nyei mienh hnangv, mbuo vẫn maaih norm hnamv hơn baeqc dauh bình thường. Mbuo hnamv tất cả nor jiu-baang yiem naaiv seix zaangc. Nhưng gorngv zien mbuox meih mbuo, trong meih mbuo sienx Ziouv yietc nhóm mienh thân cận, maaih deix mienh thân cận naaic, maaih deix mienh nitv yie orqc. Nhưng đối với yie, meih mbuo yiem Hội Thánh Lời Sự Sống laaix, wuov deix yie hnamv nhất yiem nyei Hội Thánh Lời Sự Sống nor. Mặc dù yie có thể mời mingh camv nor jiu-baang, mời yie mingh camv nor quốc gia, camv nor đại hội ka'lengc. Đôi khi yie mingh yietc norm dorngx, mbuo zoux, ninh mbuo zoux rất là longx caux mbuo, goux mbuo rất là longx. Nhưng yie vẫn hiuv laaix se mv zeiz nyei biauv orqc. Yie vẫn hnamv nyei Ziouv an jiu-baang yiem nyei jiu-baang orqc, laaix se wuov deix mienh nitv fatv yie nhất. Tất nhiên, yie se yietc dauh, maaih dauh mục sư nhân sinh thực tế, Hội Thánh Lời Sự Sống mv zeiz longx nhất, nhưng yie hnamv nhất, và yie maaih trách nhiệm nhất yiem laaix. Mặc dù có thể mv hoàn hảo, có thể thiếu nyungc, thiếu wuov nyungc. Thực ra như bản thân là maaih thời gian nor, wuov deix hnyangx cuối cùng là hnoi-hnoi càng lúc Ziouv nyei waac càng koi jangv nyei hnyouv, bun yie lorz haaix nyungc gauh hlo, bun yie hiuv là haaix nyungc. Tin-Hungh nyei jiu-baang là mv zeiz jiu-baang yiem naaiv địa phương hnangv. Ziouv nyei biauv là rất là hlo. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc koi cuotv camv naaiv jiu-baang, mbuo zuqc hiuv taux mbuo nyei gorx-youz mienh muoz-doic, hnamv taux Tin-Hungh nyei gong zungh oc. Weic zuqc đôi khi diuh jauv là ninh thúc đẩy mbuo zuqc quảng camv nyungc thời gian bieqc nyungc bieqc nyungc. Như bản thân yie hiuv trách nhiệm, yie nyei số một là se Hội Thánh Lời Sự Sống oc, jiu-baang oc, yie phục vụ, yie dâng haaix nyungc longx nhất bun nyei mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic, yie oix mbuo mienh muoz-doic ziouc hnangv naaic. Ziouv gorngv mbuo hnamv ga'hlen nyei mienh nor, thậm chí wuov deix nitv fatv mbuo nhất, mbuo cần oix zuqc hoqc hiuv wuov deix mienh nhất, hnamv wuov deix mienh nhất. Aamen, mienh muoz-doic. Rồi cuối cùng wuov diuh yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic aqv, là se Ziouv kêu gọi mbuo hnamv dauh dauh, mv zeiz kungx sienx Ziouv nyei mienh hnangv. Nhưng ziouc hnangv jangx nor nguyên tắc hnamv ga'hlen nyei mienh, mbuo cần oix zuqc càng nitv nor mbuo càng hiuv. Dongh wuov deix mv gaengh sienx Ziouv có thể gorngv, yie hnamv mbuo Việt Nam mienh nhất, yie Việt Nam là yie hnamv nhất. Yie nor dân tộc là yie hnamv là se yiem Nga. Weic zuqc yie mbuo maaih yietc thời lunx yiem laaix, gắn bó yie laaix camv hnyangx oc, 10 lengh hnyangx yie laaix oc. Tất nhiên, maaih deix yie rất là nouz yiem Nga là mbuo xử lý rất là tệ bun yie mbuo. Sau đó yie gox bình tĩnh yie hiuv kungx maaih yietc nyorm mienh faix đối xử mv benx caux mbuo Việt Nam mienh oc. Đa số luov yiem Nga laaix, luov se yietc dauh mienh rất là longx oc. Yiem camv norm đất nước nor, yie hnamv Việt Nam nhất. Yie hy vọng mbuo dauh dauh mienh muoz-doic đều hnangv naaic oc. Oix gorngv mbuox ga'hlen mienh, meih hnamv haaix dauh nhất? Mbuo hnamv Việt Nam nhất oc. Mbuo gorngv naaic, yie hnamv Việt Nam nhất. Đôi khi maaih deix mienh, maaih deix muangx haiz gorngv, nyei bạn gorngv, hồi, mv hồi Việt Nam yie naaiv yie rất là bực, yie muangx mv hiuv oc. Tất nhiên yie lịch sự, yie mv tương thẳng bieqc dauh mienh. Se gorngv yie muangx lorz mv gây dựng oc. Kungx chê bôi naaiv wuov gorngv mv benx wuov naaiv wuov yie mv chấp nhận duqv diuh jauv. Khi mbuo hnamv haaix dauh mienh, mbuo hnamv wuov dauh mienh, mbuo mv oix ninh mbuo gorngv waaic oc. Zeiz nyei mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic, yie hnamv Việt Nam nhất. Tất nhiên, wuov gaax liemh wuov deix đất nước Ziouv heuc yie mbuo mingh taux, mbuo ziouc hoqc hiuv deix dân tộc oc. Weic zuqc khi mbuo hnamv, mbuo ziouc phục vụ duqv. Khi yie mbuo yiem Nga, hồi mv gaengh sienx Ziouv, yie mbuo cuotv laaix yie mbuo gengh haiz njien-youh, duqv thoát khỏi, yiem cuotv khỏi oc. Mv jangx ndiev biauv oc. Nhiều khi mv oix nzuonx Việt Nam oc. Nhưng khi buangh duqv Ziouv, bắt đầu yie mbuo maaih tình cảm, hnamv mbuo nyei biauv nyuoz, hnamv gia đình, hnamv Việt Nam, hnamv mbuo nyei quê hương oc. Ziouc cuotv daaih, nên tự nhiên oix dorh haaix nyungc longx nhất. Nên maaih deix naaic yie, weic diuc yie mv gan nyei nghề mingh hoqc. Yie hoqc tàu điện ngầm Việt Nam lov bắt đầu zoux, có thể mười năm bắt duqv haaix nyungc. Và thứ nhất là đóng góp duqv haaix nyungc, nor công nghệ là lạc hậu nyei oc. Da'nyeic diuh yie hiuv là se maaih deix gong gauh longx, gauh longx oc. Khi mbuo duqv Ziouv heuc mbuo zoux Ziouv nyei gong. Cho nên yiem nor seix zaangc naaiv, haaix nyungc là se mv quan trọng. Kỹ sư này rất là tuyệt vời này. Maaih deix mbuo zoux bun xã hội gauh longx. Maaih deix doanh nhân, mbuo đóng góp duqv faaux bun đất nước, mbuo tạo camv nor nyungc gong bun camv mienh duqv baengh orn, là se jueiz nor nghề rất longx oc. Rồi maaih deix nghề doix bác sĩ, giáo viên này, mbuo njoux camv dauh mienh, njoux duqv camv dauh mienh là rất quý, mbuo njaaux lunx wuov deix mienh rất là longx. Nhưng gorngv zien, mbuo buatc haaix nyungc Ziouv heuc mbuo zoux nyungc nor longx nhất oc. Ziouv heuc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gu'nguaaz, Ziouv heuc mbuo zoux dorh Tin-Hungh nyei waac mingh zunh doz là se quý trọng hơn nyungc-nyungc. Weic zuqc maaih Ziouv là maaih tất cả. Khi mbuo dorh Ziouv taux mbuo nyei, wuov deix mienh nyei seix zaangc, Ziouv có thể zorc longx ninh mbuo, Ziouv có thể thay đổi ninh mbuo nyei hành vi, Ziouv có thể thay đổi ninh mbuo nyei seix zaangc, ninh mbuo nyaanh zinh, Ziouv có thể zoux bun ninh mbuo nyei seix zaangc gauh longx. Nhưng mà điều quan trọng hơn Ziouv zoux tiux duqv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh duqv doix doic ziangh yiem ninh mbuo seix zaangc. Zingh hnangv naaic haaix dauh oix zeiz haaix nyungc zeiz yie vẫn coi trọng. haaix nyungc, gọi là Tin-Hungh heuc yie, là zoux nhân chứng bun Ziouv Tin-Hungh, là se dauh mienh zunh doz phục vụ zoux Ziouv nyei gong, là se nó sự kêu gọi quý giá nhất. Mv maaih haaix diuh đổi thiếu duqv yie diuh orqc. Hnangv naaic, yie muoz-doic gorngv, se gorngv meih zorqv norm nghề wuov norm nghề, yie se gorngv ngoài lorz nyaanh cuotv, meih oix zuqc zoux yietc norm nhân chứng bun Ziouv Tin-Hungh. Wuov norm ziangh hoc, thậm chí là cao hơn yie orqc. Meih maaih nyaanh dâng hiến orqc. Meih zoux bác sĩ laaix maaih camv mienh vừa nhiều bệnh nhân naaic, nhưng qui ninh mbuo là zoux chứng rất là camv bun mienh sienx Ziouv. Yie sienx gorngv maaih deix bác sĩ yiem miền Nam Thái Nguyên, ninh mbuo zoux chứng duqv camv mienh hơn cả mục sư gauh camv orqc. Mbuo gorngv, ô, deix mienh là se tuyệt vời orqc. Maaih deix mienh gorngv zoux norm nghề, zoux norm nghề, zoux giáo viên yiem Thái Nguyên ziouc dorh camv dauh lunx nyei mienh dorh sienx Ziouv. Hnangv naaic, mbuo tận dụng mbuo nyei nghề, mbuo qui laaix mbuo zoux nhân chứng yiem daic mbuo nyei dorngx zoux gong orqc. Rõ ràng mbuo nyei jiu-baang là mv zeiz kungx nqoi nqornc biei diuh hnangv. Cingx meih se yietc dauh hội thánh, Ziouv nyei hội thánh orqc. Gaeng meih se Tin-Hungh nyei buoz, meih se Tin-Hungh nyei, meih yiem nyei dorngx laaix, meih tham gia bieqc haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh nyei, zoux nhân chứng, Tin-Hungh nyei nhân chứng. Qui laaix mbuo bày tỏ Tin-Hungh nyei hnamv hnangv yiem mbuo ga'hlen nyei mienh, đối với wuov deix mv gaengh sienx Ziouv. Aamen, mienh muoz-doic. Mv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih souv jiez sin orqc, mbuo tov Ziouv caux Ziouv norm ziangh hoc orqc. Haa^le^lu^yaa. Mbuo yietc laanh mienh mbuo zuqc caux daaih caux Ziouv orqc. Có thể meih gorngv là yie là rất là kouv, hnamv Ziouv kouv aqv, hoặc là yie mv maaih cảm xúc. Meih oix zuqc tov Ziouv nyei Singx Lingh, bun Ziouv nyei Singx Lingh njiec meih nyei hnyouv. Meih oix zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv hnamv meih. Ziouv zorqv ninh nyei maengc, chính ninh nyei maengc, ninh nyei gu'nguaaz. Meih oix zuqc jangx haaix nyungc Ziouv zoux bun meih, haaix nyungc longx nhất bun meih seix zaangc. Có lẽ ih hitv meih ngam buangh haaix nor hoàn cảnh, meih chỉ haiz kouv, haiz hniev hnangv. Meih nyei cảm xúc là se nhận, đồng thời orqc, ninh ziouc thiếu hnamv nyei jauv là se ninh yietc sự cam kết, ninh kết ước geh mbuo yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz ndo nyei orqc. Mbuo oix zuqc daaih ei mbuo nyei quyết định, weic zuqc Ziouv mbuo nyei waac, mbuo gorngv mbuo nyei waac, Ziouv aac, yie hnamv meih. Ziouv aac, yie hnamv meih. Meih se zoux da'yietv yiem nyei seix zaangc. Chính meih, Tin-Hungh, là se tạo dựng yie ei meih nyei fangx zeiv. Chính Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuoqc yie mbuo baamh mienh nyei zuiz, zuoqc yie nyei zuiz. Chính Ziouv mv nouz yie weic zuqc meih yiem yie nyei hnyouv caux yie yiem. Chính meih, chính Ziouv yietc hnoi yiem nyei seix zaangc, meih nyanc yiem caux yie luôn luôn, mv leih go yie. Nên Ziouv aac, yie hnamv meih. Yie dành da'yietv yiem nyei seix zaangc bun Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv yie nyei seix zaangc bun Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Ziouv aac, cũng bởi cớ meih hnamv yie, weic haaix diuc meih hnamv yie? Yie ziouc hnamv yie ga'hlen mienh, yie hnamv wuov deix mienh dongh meih hnamv wuov deix mienh. Ziouv aac, yie mbuo hnamv, yie mbuo đánh giá wuov deix mienh nitv nhất yie mbuo, wuov deix goiv yie mbuo nyei gorx-youz mienh muoz-doic. Là se yie mbuo hnamv wuov deix ga'hlen mienh dongh wuov deix caux mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv Yesu aac, tov meih bun yie, bun yie mbuo mv zeiz kungx bày tỏ yie mbuo nyei hnamv longc waac gorngv hnangv. Yie tov Ziouv bun yie mbuo, yie mbuo longc yie mbuo nyei hành động, yie mbuo zoux nyei gong dorh Ziouv Tin-Hungh bun laaix deix mienh, bun yie mbuo dorh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv mingh taux ninh mbuo nyei seix zaangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv.